agengan. Bakti ring sesuunan. Uning ring sajeroning sastra aji, kanali tanggal ring leluhur Ida. Ida Dang Hyang Wijaya. Sadurung Ida rauh, masih wénten taler para resi sané ngriinin, sané kapertama rauh Ida Dang Hyang. Menem pedagingan. Yos, daweg punika wénten kawastanin sekta, wénten sekta Buddha, Bhairawa, sami sektannyané ngangkenin sektannyané sané pinih becik. Punika raris Empu Kuturan ngicénin sajeroning désa adat mangda kawangun kahyangan tiga. Brahma wa pupuh jero. Caru pasaji neraka. Manut warna lawan nunggu. Olah-olahan sadulur. Dah, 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 dah. Dah, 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 pang makejang ajak maan ngayah sih gitu. Ya, ada pengayah istri, berikut ngaturang ayah. Inggih. Santukan sampun puput pamargin. Lantur, Caru, Ayab, Suryan, sanggah sajuk Caru sami. Ada Suryan Caru nika, terus. Lantur ring Suci, Suci ring ulun Caru punika. Suci Pejati terus. Malih bos-bos, ini sejeroning. Malih bos-bos, di sajeroning ngresik iriki ring wewidangan sampun puput tunas titiang, minakadi layang-layang sané sampun atur wau. Malih jebos mangda katanem ring sisi kauh nika wénten genah. Nanem rika ring samping